atmosfera iha sidade Dili no fatin seluk iha Timor-Leste hahú muda ho klaridade Natál, loja komersiál sira, husi merkadu ki'ik to'o supermerkadu boot, komesa sai sentru atrasaun ba ema hotu. Pernak-pernik Natál, hanesan pohon Natál, lampu disko ka lampu koloridu estrela, bola kolorida, no dekorasaun plástiku oioin hahú enxe nakonu iha loja sira. La'ós de'it iha loja sira, instituisaun Estadu sira mós hahú monta pohon Natál boot, hanesan iha Palásiu Prezidensiál, Palásiu Governu, inklui ministériu sira seluk nia oin. Múzika Natál sira hahú toka tantu iha loja sira, no mós iha uma-kain ida-idak, inklui iha transporte públiku hanesan mikrolet ho bis sira. Situasaun ne'e hatudu katak, loron boot Natál besik daudaun, ema hotu liuhusi sarani kristaun sira komesa halo preparasaun, la'ós de'it ba dekorasaun, maibé mós ba sentidu solidariedade no partilla. Portantu, Natál iha Timor-Leste la'ós de'it festa relijiozu, maibé mós tempu ba família atu hamutuk, partilla ka fahe kado ba malu, no seluk tan. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.